Tworzenie naszego czata rozpoczniemy od następującego promptu. Chcemy, aby czat wygenerował nam w Pythonie kompletny kod, który tworzy chatbota opartego na modelu Llama 8b, który dostarczymy w formacie GGUF. Czat powinien działać w pełni w języku, w którym pisze użytkownik, powinien być wielojęzyczny, ale tutaj chciałbym zaznaczyć, że sam kod będzie działał rzeczywiście wielojęzycznie, ale najlepsze odpowiedzi będzie generował w zależności od modelu, który mu załadujemy. Powinien odpowiadać poprawnie gramatycznie i stylistycznie, w pełnych zdaniach, używać historii rozmowy, automatycznie obcinać starsze wiadomości, aby nie przekroczyć limitu tokenów. Chcemy, aby historia była ustawiana maksymalnie na 1500 tokenów. Nasz kod powinien pokazywać czas generowania odpowiedzi, korzystać z GPU, jeśli jest dostępne, ustawić parametr NGPU Layers na 20, czyli przesyłać 20 warstw naszego modelu na kartę graficzną, a pozostałe przetwarzać na procesorze ogólnego przeznaczenia. Dodatkowo chcemy, aby nasz model obsługiwał wielowątkowość, w tym przypadku 14 wątków, ponieważ mój procesor posiada akurat 14 rdzeni. Prompt główny, czyli systemowy, który nadaje ton całej rozmowie, powinien być zdefiniowany tak, jak tutaj zostało to sformułowane. Nasza aplikacja powinna zawierać funkcję chat i przyjmować argument string, która przyjmie wiadomość użytkownika i zwróci odpowiedź modelu. Dodatkowo chcemy, aby historia była przechowywana w liście i automatycznie obcinana. Kolejny prompt ma usuwać znaczniki, które niekiedy model dopisuje nam do odpowiedzi, a mianowicie wszystkie znaczniki typu S, czyli startu i stopu zapytania, a wynik zwrócić jako czysty tekst. Na koniec chcemy, aby nasz czat działał w trybie interakcyjnym, czyli chcemy, abyśmy mogli wprowadzać zapytanie z klawiatury, a czat, aby nam odpowiadał tak, jakbyśmy rzeczywiście prowadzili z nim rozmowę. Tak prezentuje się kod naszego czata. Na początku musimy zaimportować wymagane pakiety, następnie ustawić odpowiednie średnie środowiskowe, które mają na celu ograniczyć logi generowane przez model. Sam model generuje ich bardzo dużo, co nieco zaciemniłoby działanie samej aplikacji. Następnie podajemy ścieżkę do modelu PLAM, czyli Polish Large Language Model. My będziemy tutaj używali konfiguracji modelu Llama z językiem polskim. Przechodzimy do inicjalizacji modelu. W pierwszym parametrze podajemy ścieżkę do modelu, następnie ustawiamy tzw. context window, czyli liczbę tokenów, które model może utrzymać w pamięci. Domyślnie ten model trenowany jest dla znacznie większej liczby, ale dla przyspieszenia działania modelu i na nasze potrzeby ustawiamy tą wartość na 2048, dzięki czemu model będzie działał szybciej. Następnie ustawiamy format. Ustawienie tego formatu spowoduje, że model powinien sam dodać nam pewne znaczniki do naszej wiadomości, na przykład inst czy znacznik s. Są to znaczniki wymagane przy ustawieniu każdego prompta. W pracy z modelem napotkaliśmy tutaj jednak pewien błąd, a mianowicie bez mimo wszystko ręcznego ustawienia tych znaczników, po odpowiedzi na nasze pytania czat sam sobie zaczął zadawać pytania i dogenerowywał dodatkowe odpowiedzi. W tym miejscu ustawiamy liczbę wątków procesora używanych do generacji tokenów. Zwykle ta liczba pokrywa się z liczbą rdzeni procesora. Następnie ustawiamy wątkowanie dla batchowania operacji. Najczęściej jest to ustawiane tak samo jak liczba wątków procesora. Wyłączenie tego mechanizmu przyspiesza nam generowanie odpowiedzi przez nasz model, natomiast opcja ta może być przydatna tylko wtedy, jeżeli robimy
własny mechanizm samplingów, ustawiania temperatury czy scoring do ocenia promptów. Następnie, czy model ma działać do generowania embeddingów. Embeddingi omówimy sobie w kolejnych filmach w ramach tego tutorialu, dlatego na chwilę pozwolę sobie pozostawić tę opcję niewyjaśnioną. Kolejny element naszego kodu to tak zwany system prompt. System prompt jest to taka specjalna instrukcja, która mówi naszemu modelowi, jak ma się zachować w trakcie całej rozmowy. Jest to nadrzędne polecenie, które ustawia nam tryb działania modelu, na przykład styl mówienia, język, poziom formalności, zasady gramatyczne czy ograniczenia. Jest to pewna reguła, która wpływa na każdą kolejną odpowiedź modelu. W naszym system prompcie kładziemy nacisk, aby przede wszystkim był on gramatycznie poprawnym asystentem AI, zawsze odpowiadał w pełnych zdaniach, odpowiadał w tym samym języku, w którym pisze użytkownik, nie powtarzał niepotrzebnie słów ani fraz i nie zadawał pytań rozmówcy. Ta ostatnia reguła była tutaj bardzo pomocna, bo tak jak wspomniałem, model LAM czasem ma w zwyczaju po wygenerowaniu odpowiedzi sam sobie zadawać pytania, a następnie generować odpowiedzi znowu na te pytania, które sobie sam zadał. Przy tak sformułowanym prompcie systemowym nie spotkałem się z takim błędem naszej rozmowy. Aby czat nie zapomniał naszego wątku, za każdym razem musimy wysyłać mu kilka naszych ostatnich zapytań oraz kilka ostatnich jego odpowiedzi. Do historii dołączany jest obecny prompt. Tak skonstruowana wiadomość zostaje przesłana do modelu. Dzięki historii nasz czat nie będzie gubił wątku rozmowy. Najważniejsza funkcja naszego czata to funkcja, która generuje odpowiedź na naszego prompta. Ta funkcja bierze historię naszej rozmowy. Historia to na przemian zapytania usera oraz odpowiedzi asystenta, dlatego historia ma strukturę, która posiada rolę, użytkownik lub asystent oraz content, czyli co użytkownik zapytał i co asystent odpowiedział. Temperatura 0,4. Im niższa, tym można powiedzieć bardziej deterministyczne odpowiedzi, im wyższa, tym bardziej losowe i kreatywne. Jeżeli interesuje nas techniczna rozmowa, powinniśmy ustawić temperaturę na niższe wartości. Jeżeli jest to bardziej dyskusja filozoficzna, możemy ustawić temperaturę na przykład na 0,7. Model zwraca strukturę, w którym możemy poprosić, aby zwrócił kilka odpowiedzi, ale w naszym przypadku zwróci jedną, dlatego ze zwróconych odpowiedzi my pobieramy sobie tą pierwszą. Kolejna sprawa to jest message. W tym miejscu może być również rola, czyli informacja o tym, że to asystent udziela nam odpowiedzi. I content, czyli treść odpowiedzi. Odpowiedź dodajemy do historii rozmowy. Przed każdym dodaniem historia jest również przecinana. Wartość pod indeksem 0 to jest nasz prompt systemowy, którego nigdy nie chcemy przecinać. Na końcu mamy tutaj pętlę, w której będziemy najpierw proszeni o zadanie pytania, a następnie poczekamy na odpowiedź od naszego czata. Przykładowo możemy poprosić czata, aby wyjaśnił, czym jest sieć neuronowa, a następnie dzięki temu, że czat przechowuje w historii zapytania i odpowiedzi, możemy zapytać, czy możesz wyjaśnić to prościej, a czat już będzie wiedział, że to znaczy ta sieć neuronowa. Teraz zobaczymy, jak wygląda działanie naszej aplikacji. Na początku mamy tutaj ostrzeżenie, że ustawiliśmy rozmiar kontekstu na 2048 tokenów, natomiast sam model był uczony z możliwością ustawienia 131 072
tokenów, ale na nasze potrzeby zredukowaliśmy tą liczbę, aby przyspieszyć działanie naszego modelu. Możemy tutaj zadać dowolne, interesujące nas pytanie. Na moim komputerze zajęło mu to 27 sekund. Dzięki temu, że model pamięta historię rozmowy, możemy dopytać o jakiś szczegół z wygenerowanej odpowiedzi, a model również odpowie nam, zachowując cały kontekst rozmowy. I tak wygląda odpowiedź wygenerowana do naszego drugiego pytania.